Yo, ganti kandang yang lebih gede dikit. Gue berdua. No, ini setelah sambil pantau, mereka dua sambil pantau-pantau. Bel, ini teman ada tempat baru punya gue, mana tempat barunya ini? Siro. Teman ada tempat baru ya. Oh, udah di atas, ntar kasih HP kayak dia bisa main-main. Jadi serbaguna bisa dibilang.